Lai thangnai Bidhan Sabha chongmari paimani yagulono samuno Bidhan Sabhani bisingo kwlainai Bangamura amchaini Bosonto Mundani phalnok. BJP ni kisaswk themrangrok bai boni phalnok sogwi rwjakmani. Abono khairokjagwi TTADC ni 5 nong Samuno constituency ni MDC Hongso Kumar Tripura kok rwjak tongmani kaisa phalnok tangwi yapharwi rwna hwnwi. Abono tini kok tisalo MDC Hongso Kumar Tripura ni yaktwi tangjak o phalnok phita rawi phalnok phiyogwi yapharwi rwkha. Phalnok mannai Bosonto Munda MDC Hongso Kumar Tripura no khabai hambai yapharkha. Abono karwibo MDC phani rang bai nukhung khungnwini nokni tin tei Sintex sari khwtwng bo haino bakjakha. Aro manjakha MDC Hongso Kumar Tripura, YTF ni President Dharmendra Tripura no khobwi tei kubuni akonsong. Nainaidi chini mangpili o. Tini je oro phalnok phiyogwi rijakmani, saboni yaktwi phiyogwi rikha? MDC. Bo MDC? Hongso. Sabono rijakkha o? Ai, Bosonto Mundano. Nono da rijak? Aw. Nono dukan nok rinani kok rijak tongma ta? Agi tamo tongmani nini dukan? Tei tingni. Tingni. Tei aboni yagulo tingni nok tongphuru tamo wngkha? Tabuk building rikha ta. Sir, tini nini yaktwi tamo nok phiyogwi rikhamani? Tini ani MDC tohobilni phan bai ani oro Bosonto Munda goto Bidhan Sabha nirbachono bini dukan sokjakjak. Bini dukan sokjakmani bagwi ani phan bai ang tini modern je market stall ang bono twi rikhai rikha dui room ni, ebong oro tini Sintex bakjakha ani phan ni. Ebong khwdwng rok bo rwjai tongo bibinno oboni, ebong ani mohila ma bon rokno, ani didi rokno ang sari bitoron khlaikha, ebong obo sompurno ani phan ni distribution program cholai tongo. Tini o elakani tin bo rwjai tongkha chini ADC, oboni hoite abar rinai, ebong sompurno o elakani borok ang sio borok khub khusi anondo, oboni bagwi tini oro tini chwng ani market stall no obono opening khlai rijak. Nukhung khungbwswkni lukurokno tin rijakkha? Tini nukhung khongthamni obono ang tin rijakkha, ebong 100 family no khwdwng rijakkha, sari prai 40 family no ang aro sari rijai tongo tini, abar bwskango rinai. Sintex tei khorok bwswkno rijak? Sintex tini koijon bai dise Sintex? Pachjon. Pachjon. Pachta family no Sintex rijakkha, ebong 2 liter ebong 500 liter khlai. Haini salo obo hai chukya nukhungrokni bagwi nini bwkhaktwi tamo naharmung? Naidi, ang tini poriskar norokno jara social media ba bibinno channel ni norok phainai rokno ang sanani muchungo. Tripura rajyoni Autonomous District Council ni member rok, bishesh khe MDC rok, otito chini kuno MDC ni phan tohobil kwrwi. Chini Maharaja ni netritwe bortoman rajyoni chini CM Purno Chandra Jamatia ni netritwe dirgho bochor Communist, Congress jara ADC ni member jara wngnai rok kuno phan kwrwi. Tini chini Maharaja ni netritwe tabuk chwng MDC phan poila 25,000, er phole 50,000, tabuk 75,000 rwnani hinwi chwngno notification khlaijak ebong chwng mamo mannai. Tabuk obo baino chwng obo khlainai tongo, phainaio aro o elakani borok rok chini jesayok jono jodi MDC ba borokni vote ba borokni ashirbad mankha hinkhe o elakani sompurno jara uklok kwlaijak, jara kwswkjak, jara obab onoton tongnai rokno chwng arthik babe sohayata khlaimani theke suru khlai chwng lama theke suru khlai twi bibinno ba ek kothai kaisa borokni bache thanani thangkha hinkhe bini tam tam proyojon ruti, kapra mokam chwng tini oboni bai ri rwi tongo. Chwng borok bini ijjotno bachenani thangkha hinkhe ri ma kango, sari ma kango, rignai ma kango, oboni bai chwng sari distribution khlaio tini.